zéro, plus rien peut se passer. Le truc qui lie tout, c'est qu'il y a tout qui fait qu'on sature. Tellement de pression. Para usted, ¿qué es el parkour? Bueno, para mí el parkour es como una disciplina y sobre todo es para superarme a mí, para ponerme un reto y superarlo y después poder ser mejor, o sea, ayudar a las personas, no usarlo para mí mismo, sino vencerlo en cosas que sea útil para todos. Bueno, para mí el parkour es un estilo de vida y es conocerte a ti mismo y a tu cuerpo para hacer mejor las cosas que haces. Entonces, ¿lo consideran como un deporte o más como una forma de vida? Realmente hay mucha gente que lo considera también como un deporte, sin embargo, nosotros principalmente lo creemos más como una disciplina. Según el sitio oficial de parkour, esta disciplina, también conocida como el arte del desplazamiento, fue originada en Francia a principios de la década de los 90. La palabra proviene del francés parcours, que significa recorrido, siendo así su lema ser fuerte para ser útil. En un principio hubo un conflicto a nivel mundial muy fuerte porque habían quienes decían, no, es que el parkour no hay competencia, el parkour no es acrobacia, el parkour es enfocarte en desplazarte de la manera más fluida y efectiva. Y al hacer acrobacias, pues no es la manera más fluida y efectiva, ¿no? Pero entonces había gente que le gustaba más las acrobacias y que estaba preparada y que empezaron a desarrollar mucho más habilidades en ese sentido. Y entonces empezó a haber ahí como ciertos conflictos. Ahorita ya en estos días, en realidad ese conflicto se ha estado como disolviendo, porque a final de cuentas el parkour ya no nada más es como ir de un punto A a un punto B, sino es simplemente el superarse en todos los sentidos, tanto físico como mental. Y como cada quien tiene distintos límites, hay quienes dicen, bueno, yo me quiero enfocar a ser más fuerte, entonces se enfocan a ser completamente fuertes y tener un control excelente de su cuerpo. Y hay quienes dicen, bueno, yo ya controlo mi cuerpo, pero además sí me gusta mucho esa parte de llevarlo al estilo más de acrobacias y cosas así, ¿no? Entonces, por eso es que decimos que es un arte, porque cada quien decide para dónde lo enfoca. Entonces, no es tanto como que haya estilos tal cual, pero sí más bien hay variaciones, ¿no? Y ya cada quien decide qué camino va a tomar, ¿no? La única idea es van a cruzar del otro lado y de regreso. Okay. Hago una plancha, subo, después bajada de ladrón, sin tocar el piso, de regreso. Okay. Ejemplo. En cualquier lado, ¿no? No necesitamos a fuerzas una pared, obstáculos, ¿no? Podemos, no sé, incluso unas escaleras, podemos entrenar donde sea. Principalmente entrenamos, bueno, aquí en el Bosque Tlalpan, en la Casa de la Cultura, y en Naucali, en el Parque Naucali. El grupo más fuerte y reconocido del mundo son los Yamakasi, que han sido llamados los samuráis modernos. Según el portal oficial en parkour en México, existen dos grupos principales, los monos urbanos y los urban runners. En la Ciudad de México, estos grupos se concentran en lugares públicos y llenos de obstáculos como Ciudad Universitaria, las afueras del metro, Centro Médico y el Bosque de Tlalpan. ¿No? Además de que también está ya la parte de que como es algo nuevo a nivel mundial, están surgiendo muchas oportunidades, tanto como para hacer performance, como para participar en comerciales, películas, etcétera, ¿no? Porque es algo realmente nuevo y muy muy llamativo. Asimismo, gracias a su agilidad, rapidez y destreza, son capaces de actuar en situaciones de alto riesgo como rescatistas. En este caso, muchas felicidades, ya son más fuertes que ayer, pero menos que mañana, si es que entrenan y hacen sus tareas. Si no saben cuáles son las tareas, pregúntenle a los instructores. Entonces todo el mundo que retumbe hasta el Naucali. ¡Fuertes y orgullosos que somos! ¡Vamos! ¡Vamos! N'accepte pas ce combat, voici venu le retour du roi. Yo invitaría a todas las personas que estén viendo este reportaje que se den la oportunidad de practicarlo al menos una vez,
una vez para que realmente se den cuenta de qué se trata, en qué consiste, porque también que no se bloqueen así de, no, es que se ve muy difícil, eso solo es para chavos, o sea, contrario, aquí tenemos alumnos desde los 6 años hasta los 50 y fracción, o sea, siempre y cuando uno esté dispuesto a intentarlo, se puede. Entonces dense esa oportunidad y sobre todo porque pues, van a mejorar en muchos aspectos, no nada más el físico, sino también mental y psicológico, ¿vale? Pour le respect du roi, s'il te plaît rappelle-toi de tous les récits des lois et des tribus de Dana. Ne fais pas n'importe quoi, n'accepte pas ce combat. Voici venu le retour du roi.